Әнғәм Атнабаев, беҙ уларға мәңге бурыслы. Баренцтан Ҡара диңгеҙгәсә, Берлинғаса Иҙел ярынан, ер тәнендә ҡалған яра һымаҡ, нисә миллион һалдат ҡәбере бар. Күбеһенә һәйкәл ҡуйылмаған, түңгәктәрҙән артыҡ түгелдәр. Һәм ҡайҙалыр шунда бер түңгәккә минең атайым да күмелгән. Ғүмере буйы иген иккән кеше, ер әсәлә ине тамыры. Киткән саҡта миңә васыят итеп, ҡулындағы эшен ҡалдырҙы. Ул ваҡытта мин бәләкәй инем. Белә инем һуғыш уйынын, ә балалыҡ менән белмәгәнмен мин һуғыштың уйын түгелен. Шул китеүҙән атай ҡайта алманы. Васыятын кәрәк үтәргә. Һәм шул саҡтан алып бер күтәрһәм, ике кеше өсөн күтәрәм. Баренцтан Ҡара диңгеҙгәсә, Берлинғаса Иҙел ярынан, атай кеүек нисә миллиондарҙың һәйкәл ҡуйылмаған ҡәбере бар. Һәр берендә берәр кеше ғүмере. Ҡайһыһында бише, унауһы. Бөтәһенең ерҙә эше ҡалған. Беҙ уларға мәңге бурыслы.